Oke, beneran guys. Ini kan kemarin yang aku unboxing. Terus sebenarnya mau coba tes terbang, review dikit ya. Tapi berhubung langsung sold out, langsung terjual. Jadi belum sempat nge-review. Dan kebetulan ini si pilotnya mungkin ya ini kan cuacanya angin lagi sedang nggak stabil ya, sedang apa itu kenceng-kencengnya ya, kayak mau pergantian musim entahlah. Jadi mungkin dia nekat terbangin, dan kemudian si drone ini kemarin itu katanya sih crash, dan baling-balingnya itu mungkin ada yang nabrak ini. Kalau motornya sih nggak lemah, nggak rusak, cuma ini gearnya yang aus di sini. Gearnya ausnya nggak giginya, tapi yang dalam itu aus. Dan mungkin ini cuma sekedar direko lah ibaratnya. Itu aku pakaiin lem besi, entah ini kuat atau enggak ya, mau dicoba aja, moga-moga aja kuat. Kalau tidak ya harus ganti gear yang kecil ini. Dan di dalam komponen GX528 itu kayak gini itu. Nah, itu ada si antena drone ya, antena wifi. Mungkin itu wifi aplikasi, juga wifi untuk menjalankan si drone itu sendiri, karena transmitternya menggunakan aplikasi dari HP. Ini entah komponen apa, tapi kayak semacam mungkin kayak kompas. Kalau yang GPS itu kan ada di sini. Ini modul GPS, dan mungkin aja itu entah itu kompas atau giro. Giro biasanya kayak gini. Ini mungkin kompas. Ini. Dan board yang di bawah itu board kamera dan juga penerima ya. Kalau yang atas ini mainboard yang buat kumpulan ya, kayak semacam gyroscope, terus IC control atau MOSFET itu, dan ya pokoknya itulah ragam-ragam dari mainboardnya. Yang pasti yang atas ini mainboard, yang bawah itu modul kamera. Oke, ini sekedar curhatan sedikit, padahal ini belum nyampe di review, udah crash duluan. Ya pokoknya buat pesen ya, buat para pilot drone, jangankan brushless aja yang mungkin putarannya udah kencang. Kalau mungkin kayak kondisi angin sekarang ini kan agak ya berangin kenceng ya usahakanlah kita sendiri si pilot itu sadar diri, bukannya main nekat aja, biar nggak ada kejadian yang nggak diinginkan. Pokoknya itu aja. Kalau memang angin kencang tapi mau nekat nerbangin ya harus di areal yang sangat luas, misalnya kayak lapangan, jangan deket-deket pohon atau semacam tower atau apalah di rumah penduduk. Ntar kalau mungkin biarpun ber-GPS bisa aja kan flyaway, atau mungkin kejadian yang nggak diinginkan ya bisa aja, entah itu nyangkut di genteng orang atau di pepohonan. Kalau ingin nekat main drone di waktu yang
berangin cukup kencang, usahakan di tempat yang sangat lapang, sangat luas ya. Dan juga jangan terlalu tinggi-tinggi amat. Ya pokoknya gitu aja dah. Ini aku mau ngelanjutin buat benerin ini. Ya moga aja bisa kembali normal. Entah kuat bertahan atau enggak. Tapi ya ntar aku langsung aku pasangin ini. Ntar aku mau coba. Oke, thank you. Oke, mungkin kira-kira sampai di situ tadi. Langsung aku coba take off lagi. Ini take off lagi. Oke. Coba aku mau follow me ya. Nah, follow me aku atur di 5 meter aja. Fitur follow me. Follow me. Apakah dia akan mengikutiku? Dia mengikutiku. Coba. Mumpung baterainya masih ya. Crash. Crash. Mungkin ini gearnya masih aus ya, jadi crash dia.